Bringing hope the world over. Hope Channel. Naimbag nga daw yo gagayem ken kakabsat. Pa-check ngagpapada tayo nga dagiti puspuso tayo ket adaan iti dakkel a panagyaman ken ni Apo Dios. Agsipud ta inted namanen kada tayo daytoy nga panawen ken daytoy nga gundaway nga agsisinlarak tapno agkakadua tayo iti panagadal tayo iti napateg nga sauna. Agyaman tayo met, tapatyen tayo nga iti Santo nga Espiritu, ket isu iti adda iti nagtingan tayo. Kabayatan nga adda kayo iti sango dagiti television sets yo, ken adda kami met iti studio, nga isu iti mangidalan ken mangiwanwan iti daytoy nga aramiden tayo tata. Maminsan pay, siyak ni Pastor Eli Rafanan, iti kakadua kakabsat ket ni Pastor Ray Orbi, ken ni Pastor Leo De Leon. Ikakmet isuda iti gundaway nga maki dayjay man iyip kasda dayjay panagyaman da ken ragsakda nga kanayon agkakadua tayo iti kastoy nga gundaway. Nimbangal daw ken ragsak nga aldaw tumunggal maysa kada kayo amin kakabsat. Ita ket pag may saan tayo nga dalan ti sao ni Apo Dios, tamo tayo nga isu ti maysa kadagiti kararagsakan ken mangpatanay iti na Kristiyan na panagbiag tayo. Ken nagtultuloy tayo anapudno ken napasnek nga mangsukimat kadagiti sauna tapno turong tayo iti nangat ngato atukad ti panagbiag an espirituan na paragserbi ken ni Apo Dios. Naimbag nga aldaw ken naragsak a panagadal manen iti daytoy nga kanito ay iten agagayem ken kakabsat. Ti Espiritu Santo kumatag tultuloy amang idalan kada tayo amang mo. Kadagiti pagayatan ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Mangisuro kada tayo kadagiti rubbang tayo nga ramiden. Tapno ti kasta agbalin anabalegi ti trabaho na iti panakaaramat tayo. Sakbay tayo amang rugidawatak man nga agtamad tayo iti panagkararag. Madaydayaw a Dios amami nga dakat sa dilangit. Umay kami manen ken ka taadalan mi dagiti sasaom dawaten mi. Ti Espiritu Santo amang idalan kada kami, mangted apo ti sirib akasapulan mi. Tapno kasta dagiti kayat mo ama imaldit ken pagbiagan mi maamuan mi kumaananay. Dat babaan ti pan nakabalin mo maaramid mi kumati pagayatam. Taday ito pagpakaasi mi, tinapataganagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Kadaytoy nga talo nga bulan kakabsat. Iti apantay nadadal ket isu daytoy pagleksyonan tayo paulo na kinadisipulo. Ket nakita tayo nga ni Apo Jesus isu na iti nangirugrugi daytoy trabaho iti iglesia na. Ket dayjay panangayab na kadagiti disipulo wenno adalan may nga proseso. Tapno kayat na nga saan laeng nga makikamkamang da kadaytoy nga iglesia na. Ludikit di adday iti trabaho nga itid na kadakwada. So nga dagiti naudi nga ken dagiti imununan nga leksyon tayo. Inadal tayo nga inayaban ni Apo Jesus dagiti ubing, when inayaban na pa dagiti masaksakit, inayaban na pa dagiti kung kuna tayo nga ordinaryo nga tattao. Ken dagitay inbulengan iti sosyudad agsipud ta na markaan da nga isuda ket awan serserbidan ta managbasol da. Nga magyaman tayo met kakabsat. Ta inraman ni Apo Dios dagiti nabaknang ken dagiti addaan iti turay. Kadagiti naudi nga duwang inadal tayo dagiti opisyales dagiti gobyerno. Ken uray pa yan, dawaten wenno ayaban ni Apo Dios nga dagiti gobyerno nga inpasdek na dito rabaw ti daga. Ket agbalindameten nga instrumento nga mga ramid kadagiti tattao nga isu iti adalan. Agyaman nakabsat uray pa iti panag papatangmi nga talo
sakbay kami nga sumango iti daytoy panag-shooting tayo kadigiti camera. Nakita mi dayjay panag lasat tayo iti maysa nga naurnos nga adal. Nga iti dayjay man kuna tayo dayjay maudi apaset na. Ket isunto dayjay aminen nga nakipaset kadaytoy nga trabaho na po Dios. Ket agawid tayo agraman kadigjay inawis tayo met nga agbalin akas disipulos ni Apo Jesus. Isu nga daytoy nga gundaway kakabsat. Iti adalan tayo ket panang disipulo kadagiti na espirituan na pangpangulo. Itid ko man iti kaipapanan na daytoy. Kunana iti pagleksyonan tayo kakabsat nga dayjay paset ni Apo Jesus idi inayaban na. Adun dagiti adalan na. Nga saan an na inaganan. Adun digiti simurot ken kuana. Kahit kuman nga dito lagi pen Pastor Ray dayjay insalaysay mo nga idi ay adadalin tayo digijay ordinary nga tattao. Ket idi nagpakan ni Apo Jesus dayjay inyadal mo ket dayjay 4,000 sa bali met dayjay sa bali kun dayjay istorya iti 5,000. Adu digitay imimay ken kuanan. Adun digitay simursurot ken kuanan. Ket agsipod ta umado iti sumurot ken kuanan agbalin nga adalan ni Apo Jesus nang ibati iti maysa nga modelo iti organisasyon. Tapno da urnos. Tapno adda urnos, tapno adda iti mangipangulo kadagitoy nga ibati na. Tani Apo Dios kakabsat ket isu iti Dios iti urnos. He is an organized God. No kitaan tay maamin nga ramidin na amin nga panangipangulo na isu iti dayjay mangi parang kadayjay akababalin na urnos. Kadaytoy nga adal tayo kakabsat. Kayat tayo nga sirken no anya dayjay manen prinsipyo nga naadal tayo ken ni Apo Jesus kadayjay pinagpili na kadayjay umununa nga na espirituan nga pangpangulo tapno inaramid na ida akas disipulo. Kahit ko nga saludsuden nga umuna ni Pastor Leo dayjay pinili na hangko nga palubusan nga ikanta ni Pastor Ray dayjay bakahan na nga maamo dayjay urnos digiti 12. Idi ubing tayo kang kantaan tayo dayta 12 dagiti adalan ni Jesus tapos saggaysaan tayo nga inaganan. Anya iti maadal tayo Pastor Leo kadayjay nga panangpili ni Apo Jesus kadagitoy nga 12 manipod kadagiti adu nga paspasurot na. Kaya't kuman nga basaen, Pastor, kanaetan agagayam, iti masarakan iti Lucas Kapitulo 6, versikulo 12 agin ganat 16. Kasto iti kunana. Kaya't napasamak kadagidi nga aldaw, nga imuli iti bantay nga agkarkararag, ket nagpatnag ang nagkarkararag iti Diyos. Ket idi bimigaten inayaban na dagiti adalan na ket pimili ti 12 kadakwada isuda aninaganan na met iti apostoles. Nga isauda da Simon, ni Pedro, ni Andres, ni Santiago, ni Juan, ni Felipe, ni Bartolome, ni Matthew, ni Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, ni Simon amanagan na Rikta, ni Judas akabsat ni Santiago, ni Judas Iscariote ang nagbalin amang lilipot. Masiputan tayo ay atan agagayam ken kakabsat. Nga idi pilin ni Apo Jesus dagitoy manipod kadagiti adu asimurot ken kuana, manipod kadagiti haan na amabilang nga disipulo na, imunang inaramid na nagkararag, Pastor Eli. When? Kat daytoy ibaga na ditoy, nagkararag iti nagpaknag. Nakisarsarita kini
Apo Dios. Amo tayo dagiti sa nga 12, ngem saan tayo amo no apay nga isudat pinili ni Apo Isus. Ngem pat-check nga dagitoy a pinili na bunga iti panangikarkararag na. Kinagpaisuna, no kitain tayo anan-anay, dagitoy a pinili na, hanmat nga isudat ti kasla perfecto pastoray. Dito na Ta, dahito kat, at dapat ti anak ti gorood, at dapat kadakwada ti managdudwa, ni Pedro managpungtot. Ngam isudat pinili na. Han mga isudat dagiti kangatuan ti inadal. Ngam isudat pinili na. Agsipod, tadaytoy, ket bunga ti kararag ni Apo Isus. Nasaya at gayam, no tatatiyampo tayo. Sakbay akpilyen tayo dagiti mangidalan ti iglesia. Adda kumadatay panagkarkararag tayo anan-anay. Idaytoy Pastor Leo gamin ket umay kada tayo dagiti immun una nga kapadasan. Malagipyo nga idi adadan dagiti Israel ijay naikari adaga. Kitaan dametten dagiti aglawlaw da nga nasyon. Ket pinilidan nga adda kuma iti tao nga agbalin nga arida saanen nga ni Apo Dios. Ket ni Apo Dios inpalubos na. Isu nga idinapan ni Samuel ije balay da Saul, kastamit idinapan ni Samuel ije balay ni Jesse, adda iti duwa nga prinsipyo dijay nga mabalintay nga pagdumaen. Ni Samuel, propeta, ket apaman nga lumabas digitay natataer, nagagwapo, natatayag, imay kenkwana, dayjay agdama nga prinsipol iti panagpili kadagiti mangi pangulo. Iti kunada ket daytoy ngem tinubngar ni Apo Dios. Tad ni Apo Dios ket kunana ay saan? Tati tao ket kitaan da iti ruar. Ngem iti Dios kitaan da iti puso. Idin nga napili kakabsat ni Ari wenno ni David kuna tayo tampaymet nga nagbalin nga Ari o remampay napilin. Naisurat iti libro met laeng ni Samuel, iti umuna nga Samuel. Iti umununa nga pan nakapadas na kadayjay apan nakapili na. Isu dayjay inbaon ti amada nga ni Jesse apan nabalunan dagiti kabsat na ijay pagbabakalan. Nangeg na dayjay timek ni Gulayat. Ket nagpintas kakabsat, dayjay inbagana idin nga lalaisen ni Gulayat. Tatikunanan ni Gulayat, apay umay kakanyak, akas may saak nga aso, uno kasla may isa nga tumatayab, itinsungbat ni Ari David, basa akong kabsat, iti versikulo 45, idin kunanan David iti Pilistyo, sika umay kakanyak asi kakampilan. Ken agraman iti maysa apika, ken maysa agayang, ngem siyak umayak ken ka itinagan ni Jehova, kadagiti buybuyot, iti Diyos dagiti buybuyot ti Israel, nga sika kinarit mo. Gayam iti napintas nga amuan tayo kakabsat, kadayjay prinsipyo a panagpili ni Apo Jesus. Nakita na Pastor Leo digitay naganam, adape man nagpungpungtot, adape man nagdudwa, jakpati, jakita ko na. Ngem ken ni Apo Dios kayat nang ipamatmat manipod kadagitoy nga 12 ingana kadayjay panagtultuloy ti istorya ti iglesia na nga dalaeng kuma iti maysa nga napatag nga qualification. Dayjay ko na tayo nga dayjay may naan-anay apa nagdepende kini Apo Dios. Total dependence on God. Nga intun no napili dayjay maysa nga adalan nga agbalin a leader. Iti kang kanayon ko mga ramiden na ket apan agparintumang ket ibaga na Apo saan ko nga kabailan daytoy inpabagkat mo kanya. Sika iti pagkamangak. Pastor Ray,
Kada ito'y nga ad-adalan tayo matlaeng. Kasano iti panang isuro ni Apo Jesus? Tayo sulat ang modelo tayo nga pagsubля-subyan kahit. Kasano iti panang isuro na? Kada ito'y nga sangapulo ket dua nga pinili na nga disipulos tatan inayaban na nga apostoles. Nagimbag da ito yung kapadasan nga mabalin tayo nga pagtuladan iti panangpili kadag iti agpangulo kadag iti adalan. Nga may sakananas kanan, pastor, di jay panagkarkararag. Ket da ito'y saludsod nga kasano ti panangisuro ni Apo Isus kadag iti adalan na iti panangpili na nga agpangulo iti kadag iti adalan uno ti iglesia. Ket isumit laeng di jay sursuro ang nakita dakin ni Apo Isus. Tadag ito'y nga adalan nga mapiling agpangulo ket siputan da jay kababalin ni Apo Isus. Nga masapul nga maamuanda tapno ti kasta ket agbalin nga isu ti kapadasan da. Iti panagpangulo da. Ta ngamin ti maysa nga mapili ket kasapulan na dadyi panakaammo. Kalpasan na dadyi panakaammo na ket aramidon na. Nga dayto nga panakaammo ket agbasar iti sao ni Apo Dios. Agpayso nga ti maysa nga mapiling agpangulo ket kasapulan na iti panakaammo. Ngem kasapulan met dayjay kapadasan. Tapno ti kasta ket agtultuloy nga narangay ken maysa nga ulidan iti panangipangulo na kadag iti tattao, kadag iti bunggoy wenno kadag iti pada ng adalan. Kasapulan dayjay panakaammo ken kapadasan. No iti baga tayo, Pastor Ray, ket experience is the best teacher. Kapadasak nga tao no agsapulak iti kapadasan dagiti imununan nga pinili ni Apo Dios amang ipangulo. Tapno makitak met dagiti ay inaramid da nga nang ipangpangulo. Tan agsubli kaday jay modelo ni Apo Jesus. Amununa kaday jay kapadasan na, pastor. Dayjay kapadasan na ken ni Kristo Jesus. Dayjay kapadasan na iti panagbiag na ken ni Kristo Jesus. Ket mabalin namat nga idilig. Dayjay kapadasan na kadag iti imununa nga pinili ni Apo Jesus. Kaya't kuman nga nayunan, pastor. Makita tayo nga daytoy panangawis ni Apo Jesus kadag iti agbalin nga disipulo. Tapno isurusuro da ken kuana dayjay panagayat ken susto a panagsurot kini Apo Jesus. Ngagturong iti pannakaisalakan saan laeng nga dayjay sumurot no diket uray pay kumadagi jay pasyaren na di aramiden na disipulo agpa iti pannakaisalakan da. Isu nga napintas ngano kuna tayo nga dayjay experience marik na tayo mapatas tayo kumatimay salakan met. Haan nga nasiat nga idandan mo ti pannakaisalakan nga kunam to kasla panakaisalakan ni Pastor Rafanan, panakaisalakan ni Pastor Orbe. No sikat nga mga ibaga, di mumot na padasan. So dito kay experience tayo kan experience dagiti daduma, ngam dito yung experience, may isurot kuma kadayjay kinapudno nga naamuan tayo kan Kristo. Dayjay ti mangidalan kada tayo. Napintas dayjay nga kapanunutam, Pastor Leo, ngem agamakak nga danto di itipilyen nga leader nga handa nga napadasan ti panakaisalakan. Dayjay problema, pastor. Problema. Ta masapol nga surutin tayo agsubli tayo manen ijay damo nga dayjay panakaayab da akas adalan kunanan ni Apo surutin da agsipod ta simurutin addan adayjay relasyon da kadayjay sinurot na. Ket agsipod ta addan ti relasyon da kadayjay sinurot na iti modelo na dayjay sinurot na. Isu nga adda iti madlaw no dadduma kadagiti pada nga papastor. No sino dayjay modelo da nga pastor. Wenno dayjay modelo da nga mistro. Nang nangruna no nagsermon kas pangaligan ko man ni Pastor Ray. Dawaten da dayjay PowerPoint na.
Ket isirmon da dayjay insirmon ni Pastor or ring naka-PowerPoint, pati dagiti astana, pati jay panag-isisem na, pati jay panagkanta na, kayat da nga tulaw den suruten. Kasjay iti agbalin nga leader. Ket iti katatalgedan, dayjay ko na tayo, nga tuladen tayo ni Apo Jesus. Follow me ko na. Agsipod ta adalan nga rod. Iti may isang nakamamak ditoy, wino, hangkit di nga nakamamak, no, di di, na imbag adamag. Dahil pa nakakita ni Apo Jesus, iti Matthew 9:36, ket idi nakita na, kunanan ni Matthew, dagiti aduunay at tao, simken iti asina kadakwada, gapo ta nalidayda, ken nawarawarada, takasla dala karnero nga, awan iti pastor. Daytoy iti umununang, nga dayjay man sinulbar ni Apo Jesus, idi agpili iti spiritual leader. Handa nga kayat nga digijay simurot ken kuana, ket maiyarig kadagiti karnero, nga mayaw-awan, awan mangtaraken, nga awan pastor da. Kaya't kuman nga, kitaan tayo basit, Pastor. Adati imbaga na ni Apostol Pablo iti umuna a Corinto, Kapitulo 11, versikulo 1. Well, Tipudno a disipulo, tipudno adalan ko na tuladen da kuma akasmat iti panang tulad ko ken Kristo. Isu nga iti maysa nga disipulo ni Apo Jesus. No tuladen da, no kitaan da, dayjay kuma aramid ni Kristo ti makita da. Hanga kaslagi ta iskriba ken paresyo iti Matthew 23. Nga kunan ni Apo Jesus kadakwada, aramiden nyo ti ibagada, ngam hanyar aramiden, ter aramiden da. Kat iti ni Apostol Pablo, ibagbaga na tuladen da kakaspa ng tulad ko ken Kristo. Tipudno nga adalan, inton nga agbalin meten nga mangdisipulo. Dayjay disipuluan na han nga dayjay hanga isot makita da no dikat ni Kristo at tinulad na isot makita da. May ikalub nga intaramente dayjay pudno nga adalan isunto dayjay sursuro na, dayjay aramiden ni Kristo. Kasi i-reflect na. iso nga iti kwatay no daduma, nagbalin gamin nga dayjay klise. Dayjay klise dayjay kang kanayon nga maususar. No i-introduce ko kuma ni Pastor Ray ko na nakit agsao kuma iti likudan iti cross. Ngam awam makita ma cross. Awam makita nga Kristo. Ngam iti kayat nang ibaga dayjay agsipud ta iso na iti pangulo saan na nga ingato dayjay adda nga kabailan na no diket di kayat na nga uray pay iti panagsao agkanta ko man ni Pastor Ray iti panagkanta na anyaman ti aramiden na iti maidaydayaw wen makita da ka. Dayjay nang ngayab kung kuana. Makita da ka nga si kagsasao. Nga mangag da kuma nga dayjay mensahe ni Kristo. Di mo ti disipulo ket pasurot. Wen. Watch and do, agsursuro. Katawan ti sabali nga aramiden na no saan nga dayjay nasursuro na. Nga inton iso na ket agpangulo kadagiti adalan. Adda ken kuana dayjay sursuro ana sursuro na ken ni Kristo. Nasursuro na iti panagbiag ni Kristo. Iti panangisuro ti pudno. Nasursuro na iti isusurot na ken Kristo iti kinapakumbaba. Nasursuro na ken Kristo iti kinamanagayat ken kinaanos. Dayjay inaibasa ito tayo, Pastor, dayjay compassion, dayjay kinamanangasin na. Ket dagitoy dagijay nakita a posible nga maaramid a kababalin ti panagbiag dagitoy nga disipulo nga pinili ni Apo Jesus nga isuda iti nagbalin a kababalinda. Apay agsipud ta isu ti nasursuro da ken ni Kristo. Naimbagadamag daytoy. Napintas daytoy Pastor Ray dayjay analogy nga inted ni Apo Jesus. Dagiti tattao nga simurot ken kuana ket kas karnero. Han nga kayat ni Apo Jesus nga dagitoy nga karnero na awan iti pastor da. Pastor da. Isu nga no alaan tay dayjay analogy
dagito spiritual leaders nga pilyen iti iglesia, isuda digiti agi pastor, kadagiti pangen, wenno karnero ni Apo Diyos. Tapno makita tayo kumada jay, napintas nga kitain tayo jay buya nga inted ni Apo Jesus. Gagayem ken kakabsat iti Juan Gis, inted ni Apo Jesus iti maysa nga pangarig, kunana siyak iti naimbaga pastor. Sana in binsa-binsa dagiti kababalin dagiti imbaga pastor. Kunana tinaimbag a pastor amuna iti karnero. Karnero na. Ayaban na kadagiti nagnagan. Nagpintas nga denggen nga adda spiritual leader nga lumapan iti ayan dagiti karnero amuna dagiti karnero. Karnero na. Saan na nga, han na nga salsalutsudan, anya nagamon. There is no, dahi man, intimacy, kadahi relationship, dahi pastor, kadahi karnero. Okay. May sapay nga, inted ni Apo Jesus nga, dahi man, kasla pagadalan ken kuana, iti kunana, ited ko, iti biyag ko, nga agpa iti karnero. May sadata na kananas kanan. Dahi sana inbaga, nga digijay, matantandanan hang nga karnero, hang nga pastor, matantandanan nga agaywan ti karnero, itarayanda handang ipateg. Iso nga intunno kitain tayo, adda dagiti pagsapulan tayo. Kadagiti nga pinili ni Apo Dios nga agbalin nga spiritual leader, adda dagiti pagsapulan tayo. Anyaya digiti kababalin. Anyaya digitay masapul nga dawatag ken Apo Dios nga maited kanya. Agsapul tayo ket iti mabalin nga pagsapulan tayo ken kaiimbag nga pagsapulan tayo. Pastor Leo ken Pastor Ray, isuna ni Apo Jesus. Isuna na ngayab. Isuna ti managayat ken imbaga pastor. So mangpili. Ket intunno makita dagiti karnero kunana ni Apo Jesus. Dagiti karnero ijay Juan Kapitulo 10. Amudamet ititimek dagiti pastor. Ket iti kaimbagan surutin da dagiti pastor. Ingana nga dagiti ton kababalin tinaimbaga pastor nga ni Apo Jesus. Isumetin iti maipakita dagiti pinili na nga spiritual leader ang kababalinda. Ingganan tumet kadagiti membro nga idaldalanda. Kitain dan tumet dagiti spiritual leader akas ti kunang pastor. Kitain dan to ni Apo Jesus. Agpapadan ton nga dagiti idalanda ken dagiti mangidaldalan itikit kitain dakit ni Apo Jesus. Kaya kuman nga nayunan dayay pastor, ay atan agagayam ken kakabsat. Agsipod ta dagiti spiritual leader, isudat mangidalan kadagiti karnero ni Apo Jesus. Importante la unay, nga itipan nakapili daket babaan ti panagkarkararag, ken babaan ti panangidalan ti Espiritu Santo. Tano saan tayo nga aramiden dito kat agbatay tayo, di bukod tayo akapanunutan, akas di example mo tayo pastor, kini Samuel, idipilin na ni David. Di Samuel kat si asin no kumakadakwa, di agpili pa di ni Samuel ka awan ni David. Kasla nalipatan pa ni amana nga ni Jesse, nga dapay may isang anak na, malaksid idi sa lunsudan, ni Samuel tembaga na po, dapay ka di sa bali nga anak mo alalaki. Sa dalang malagip ni David, nga da di taltalon. Tao mo mapili na kadagay adayay. Awan mapili na. So, da di taltalon, di nalang malagip. Idi mapan makigubat, basitan dapay, ta ubing. Nga makita tayo isot pinili ni Apo Diyos. Iso nga napateg. Hayatan agagayam kan kakabsat. Nga iti panagpili tayo. Iti unag ti iglesia. Kat masapul, nga idalan ti Espiritu Santo. Hanga di bukod ko akapanunutan. Haan nga dayay inrekomendada. No di kat di indalan ti Espiritu Santo. Akayat ni Apo Diyos amang idalan ti iglesia na. Dayjay ti prinsipyo. Well, Pastor. Dayjay iti kapipintasan nga aramiden. Nga kitain dayjay kababalin. Han nga perpekto. Tawan iti tao o repay ti pilyen ni Apo Diyos nga perpekto.
Ngem intun agtulok iti maysa a lalaki wenno maysa a babae nga isuna ket pausar ken ni Apo Dios. Umay iti panagrangay iti trabaho. Malagip ko Pastor Ray ken Pastor Leo iti kasasaad iti Iglesia Seventh-day Adventist. Iti pinili ni Apo Dios iti maysa nga ubing abalasang. Itagnagan na ket Ellen G. White. Gold. All white. Harmon. Nagbalin nga Mrs. White. Anya nalpas na. Tres. Hanapin nalpas ti elementarya. Ngem agsipod ta inusar ni Apo Dios. Makita tayo nga ti iglesia na ket Cebu Bukel, Rumang United, Rumang Rangay. Iti kayat tayo nga ibati kakabsat anya. Mabalin nga ita lokal nga iglesia yo. Ket adda digiti napilin nga pangpangulos. Mabalin nga iti distrito yo addan iti inbaon iti organisasyon a pastor. Ket kastamet iti misyon ang nagpangato iti konferensya general. Dagitoy ket napili ken pinili ni Apo Dios. Iti adda ko mga aramiden ket dayjay man agmaymaysa kitain tayo nga dayjay panagtungpal tayo kadayjay in pasdek ni Apo Dios nga pangulo. Sino tungtungpalin tayo Pastor Leo? Dayjay nangi pasdek ken kuana. Diyan nangi patugaw. No pinili ni Apo Jesus dayjay pangulo ni Apo Jesus iti daydayawen tayo no padayawan tayo dayjay pangulo. Naimbag. So nga iti buklen nga rod iti leksyon tayo kakabsat. Kadaytoy panang disipulo iti na espirituan apang pangulo. Umuna dayjay prinsipyo nga inted ni Apo Jesus Pastor Leo. Yeah. Nga idi nga nagpili nagkararag. Dinawat na iti panangidalan ti Ama ken ti Santo nga Espiritu. Agpatnag nakiadda iti Ama, dinawat na iti panangidalan ti Santo nga Espiritu. Ket idin nga napili na digitoy akas ti imbagang Pastor Ray, sinursuruan na ida. Panakamo. No anyaman dayjay modelo nga mabalin na nga ited akas maysa nga mang disipulo kunana siyak iti modelo yo. Isu nga nung sublyen tayo dagiti spiritual nga leader Pastor Ray ken Pastor Leo maysa nga nadagsen a responsibilidad. Saan nga ang angaw? Saan nga ang angaw kadagiti membro taapay dayjay mangipangulo kadakwada pinili ti Apo. Saan nga ang angaw kadayjay nga na spirituan a leader ta pinili ni Apo Dios tapno iti pangenna ti iglesia na ket napintas iti pannakai pangulo na. Iti dawat mi kabsat ken iti balakad mi. Daytoy ko mga leksyon tayo ket makita tayo nga addan dayjay nga panagrespeto kadagiti pinili ni Apo Dios nga pangpangulo. Agkararag tayo nga ron. Managayat nga Diyos, agyaman kami tayin bati ni Apo Mesos, iti maysa nga modelo, nga kayat na ama nga digiti adu ken umadupay, nga adalan ken kuangkamen iti iglesia. Ket manipod kadakwada, addanto iti pilyem, nga mangidalan iti iglesia ken ti trabaho. Sikaw Diyos iti agturay. Babaen iti Santo nga Espiritum, idalan mo dagiti napili mo no Diyos. Ited mo kadagitoy nga pangpangulos. Dayjay man kababalin nga agtulokda iti panangidalan mo. Ited mo kadagitoy nga pangpangulos o Diyos. Nga mabalinda akas ibaga nga inbaga ni San Pablo, tuladen dak akas panang tulad ko ken ni Kristo. Bendisyon mo ito Diyos dagiti iglesia
ken dagiti amin akamkamang kadagiti amin nga iglesia. Bendisyon na met dagiti gagayem mi nga agdengdengeg itata. Iti santo nga espiritum iti mangidalan iti panagbiag mi kuma. Inggana nga ragpat mi dayjay kababalin ni Apo Jesus. Ket no dayjay ton kababalin na o Diyos iti pagbibiyagan mi. Malpaston iti trabaho iti panakapasanto kadagiti panagbiag mi. Patyen mi ama nga ibaon monton ti anak mo. Taumay na nga alain digiti amin nga may salakan. Iti kararag mi ket amin kami nga agtamtamed iti sangwanam itata. Ket iraman munto kadayjay nga nagasat kadkundaway. Tinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Amen.